Kei te whakahau te Rōpū Kaitiaki o Ahipara i te toihau o Te Rūnanga o Te Rarawa, arā i a Haami Piripi, kia whakapāha ia ki a rātou i te āhua o tāna whiriwhiri tahi ki te Karauna mō te ākau o te kōhanga. Hei tā Reuben Porter, ehara i te Rūnanga te mana ki te kōrero i ngā hiahia o ngā uri o te kōhanga, engari nō te Rōpū Kaitiaki o Ahipara kē. Anei te pūrongo a Irena Smith. Koinei te ākau o te kohanga. Ahakoa te marino o ngā wai, tērā tētahi tohe e koropupū ana. Kāore he pānga a Haami Piripi me Te Rūnanga o Te Rarawa ki tērā whenua o te kōhanga te wahapū rā. E whakahē ana a Reuben Porter me tana rōpū kaitiaki taiao o Ahipara i ngā mahi whiriwhiri a Te Rūnanga o Te Rarawa me te Karauna mō te mana tuku iho a te iwi ki te ākau o te kōhanga. Haere te mea kua tīmata te whakatutuki ngā kaupapa, ehara i a mātou te mana mō ēnei kōrero. Ko te mana e takoto ana kei waenganui i ngā hapū me ngā kaitiaki o tēnā o tēnā o ngā wāhi. Hei tā Haami Piripi, i raro i te Ture Takutai Moana, Ko te ākau o te kōhanga he wāhi e pupuri tonuhia ana e te iwi. Engari kahore ngā kaitiaki taiao o Ahipara e tautoko ana i te ture nei. Mō mātou ngā hapū, ngā uri o te kōhanga, te te mana ki te kōrero, te mana ki te kōrero mutunga. Ahakoa te ngoikoretanga o te, o, o tēnei ture, ahakoa ko tana koretake, ahakoa ko tana aha rānei, kei konā tonu. Ki a mātou, kei konā anō ētahi o ngā wāhi kia whiwhi ai ngā hapū nei ki ngā mana whakahaere o ngā wāhi nei. Engari e kore hoki ngā kaitiaki e whakaae ana kia riro ko te kanohi o Haami tērā e whiriwhiri ana me te kanohi o te Karauna. Tahi tangata mō te rangatira e kōrero ana anahe ki te Kāwana rāua e kōrero ana rāua anahe, oh, he pouri taku ngākau. Hei tā Reuben me hui tahi rātou me te rūnanga ki te āta wetewete i te take nei. Koe noa e tatari tonu ana au kia mahi tahi nei te iwi me ngā hapū i runga i te whakaaro kotahi kia hui pērā. Tēnā pea kei tēnā hui ka haramai te tangata nei ki te whakarongo ki ngā kōrero. Ko te tūmanako mā te hui pea e puta ai he māramatanga me tētahi ara whakamua. Irina Smith, Te Karere.